Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirabbil alamin. Segala puja bagi Allah. Selawat saleuem kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ulôn tuan nibak malam nyoe, tanggai 26 buleuen 12 thon 2020, ulôn mengajak ataupun ulôn menghimbau kepada seluruh rakyat Aceh untuk singoh uroe saban-saban geutanyoe untuk tameudoa bersama ataupun tameudoa masing-masing kepada syuhada nyang ka meuninggai nibak tsunami thon 2004 nyang ka u likot, bahwa singoh ulang thon ke-16. Jadi geutanyoe singoh tameudoa saban-saban, baik nyang na musibah keuluwarga maupun hana musibah keuluwarga, tapi nyan na kheueh nyang musibah nyan syedara geutanyoe ureuëng mukmin. Jadi di dalam hai nyoe ulôn sabe-sabe ulôn mengajak kepada syedara-syedara lôn, khususnya bagi ureuëng Islam, ureuëng mukmin, karena nyang ka u likot nyoe nyang keujadian musibah nyan watée tsunami nyan na kheueh syedara geutanyoe ureuëng Aceh, juga na nyang di luwa Aceh ureuëng mukmin. Jadi singoh geutanyoe tameudoa deungon agama geutanyoe maséng-maséng. Jadi di dalam hai nyan bagi geutanyoe singoh bék tameupoya-poya, bék tajak hora-hora ataupun bék tajak nyang di luwa jalur agama geutanyoe. Tajak u panté jana bék. Karena pakon singoh nyan harôh uroe peunan kheun uroe tana tahayalkan masalah peukara keujadian nyang ka u likot. Jadi geutanyoe beuna dalam até geutanyoe beuna teurasa peue nyang ka teujadi uroe nyan na kheueh sibagai peuringatan Allah keupada geutanyoe beusama. Jadi geutanyoe dalam hai nyan saban-saban geutanyoe untuk tameudoa singoh maséng-maséng. Juga ulôn himbau cit keupada sinyak geutanyoe nyang na i luwa nanggroe. Nyang barokon neuteumeunak, neukheun nyoe, neukheun jéh, teumasok keu lôn na neukheun. Tapi bak lôn hana jeuet keuhai, kareuna lôn anggab droeneuh nyan ureuëng ka habéh ubat. Hai aneuk miet ka habéh ubat, mampu tapeutimang brat that. Cuma lôn himbau cit keu droeneuh, singoh beuneuteupeue na kheueh ulang thon tsunami ke-16. Le that syedara-syedara geutanyoe, ahli waréh geutanyoe, keurabat geutanyoe, bahkan nyang di sampéng, di gampông droeneuh nyan tibak meunoe laôt. Na keujadian macam-macam, juga daerah-daerah laén. Nyan neumeudoa hai Abu Syik. Bék neuteumeunak lé teungoh, kan teumeunak ureuëng laén hom. Jadi teungoh bék mantong na program teumeunak cit. Hana hayeue droeneuh sidroe ureuëng Aceh. Nyan neukheun pih ureuëng Aceh. Jadi dalam hai nyan, meunyoe jeuet hai Abu Syik, ilôn pih malam nyoe hana that beungéh ku kareuna teungoh pih uroe taperingatan uroe ulang thon. Hana tapeubeungéh droe keu droeneuh. Mungken janjian laén tapeubeungéh droe lom. Cuma nyang peureulée lôn peugah bak droeneuh Abu Syik, meunyoe jeuet kana nyang ikheun keu Nabi geutanyoe, nyang jipeuhina Nabi, nyan pakon hana peugah seurangan, keupeue nak seurang ulama Aceh uroe-uroe teupeu. Baik ulama nyoe maupun ulama jéh nyang droeneuh peugah. Nyang jeulaih uroe nyoe na kheueh ulama Aceh nyan nyang ka jiklaim oleh rakyat, ka jiklaim oleh masyarakat, nyan na kheueh gurée ureuëng ramé. Jadi bék lagée nyan geutanyoe. Geutanyoe beuna meuhi bacut. Leubeh-leubeh droeneuh ureuëng Aceh, beumeuhi lah droeneuh ureuëng Aceh bacut. Bék malée keu keuturonan neuh. Jadi doa ureuëng chik droeneuh beuneuteupeu. Doa mak, doa ayah geutanyoe, leubeh-leubeh ka geuwoe bak Allah ureuëng nyan. Bék sampai ureuëng nyan ideh geubangket-bangket, aneuëk ka jiteumeuna ai pai luwa nanggroe. Ha, Abu Syik ureuëng Aceh nyan lôn peuingat bak droeneuh. Ha, jadi nyan nyang peureulée that lôn peugah bak droeneuh. Sabab droeneuh na neusinggung keu lôn bacut. Na lôn ikot video droeneuh. Na kheun keu lôn. Padahai lôn peuingat droeneuh ka lôn ikot kan beungéh lôn nan. Nyak na perubahan droeneuh bék teunak lé ureuëng Aceh. Nyang peureulée tateunak gob. Nyang hina Nabi, nyang hina ureuëng Islam, nyang hina agama droeneuh. Nyan nyang peureulée nyang payah na peutupat. Bék na peutupat, tadroe keudroe. Ulama droe lom. Jadi masalah droe hana mengaku ulama, mungken droeneuh nyan hom kadang keu nyan ulama nyoe. Karena ulama laén, mungken ulama droeneuh ngon na geupiah bak teungoh brôk ulée ai. Ha, karena ngon peuduek geupiah brôk ulée bak ôk inoe brôk tutôp nyan, mungken nyan droeneuh ulama. Bak kamoe ka nyan ulama. Ha, jadi nyan nyang peureulée lôn peugah bak droeneuh Abu Syik, lôn ulang-ulang, nyang ka neukheun-kheun nyan ka jeuet tôb aju buku nyan. Singoh meudoa bak tuwoe. Karena tanyoe na teupèh syedara mandum. Ha, bék keu gura-gura. Jadi nyan keuh mantong lôn peugah bak droeneuh Abu Syik, mungken sép inoe mantong ilée sibagai himbauan lôn. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, nyan laôt. Singoh ulang thon tsunami keu-16. Peue gata na tahimbau mandum keu masyarakat-masyarakat gata sinan untuk meudoa bersama? Meunyo hana geumeudoa saboh teumpat, meudoa maséng-maséng. Beuh, peugah sigoe. Bék peulalée-lalée droe. Bang kana gaji bak Cina maju, ka trok bak nyan hana teuingat lé. Hanjeuet lagée nyan, nyan laôt. Beuh? Ha, jadi Abu himbau nyan mantong bak gata. Bék tuwoe beuh. Assalamualaikum.